Atan ihi s wudem unṣib txebber-d ass-agi terbaɛt n yilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, belli asleɣmay ara yesselḥun la JSK di la saison-agi d-itteddun, balak les saisons i d-itteddun ar zdat, d Karim Belḥusin i tettwalim akka dagini di la photo-agi montage i nbeddel ciṭuḥ, i d-tefka terbaɛt n la JSK ass-agini imi d-txebber fell-as. Anwi d Karim Belḥusin? Karim Belḥusin, donc, ilul i 2 yebrir 1978, yesɛa 48 n yiseggasen di leɛmer-is, ilul di Vénissieux di Fransa, nationalité française, franco-algérien, yesɛa une licence pro UEFA, ifuk le contrat-ines di mois de mai akkin i iɛeddan akked terbaɛt FC Watford. Donc, voilà, yexdem surtout i tama la Belgique, ɛla ḥsab akken t-id-nenna la JSK, u les renseignements akk i d-newwi, newwi-ten-id, donc, di yiwen le site yettabaɛen les joueurs, yettabaɛen isleɣmayen akkit, qqaren-as Transfermarkt. Ticki tebɣam ad teẓrem isem, d acu-t, anwa i d ajoueur, même wid yellan dakini, ay seg yebdan football, sɛan la page-nsen dinna, ttqeddimen-d anda lulen, et cetera. Les managers i ixeddmen akkit le site-akini. Donc, i d-yefkan lexbarat-akini ɣef Karim Belḥusin, d netta ara yilin ɣef uqerruy la JSK, aqerruy n terbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan. Donc, d acu ara d-nini, le mercato n terbaɛt n la JSK, wagi d l'élément aneggaru i d-yeffɣen. Uqbel aya txebber-d la JSK belli trekruti-d sin imyuraren, usan-d di le Paradou, amezwaru, akka d-tettwalim dakini, Soukou Mustapha Djibril, Soukou Mustapha Djibril, ilul ass n 19 meɣres 2003, 23 n yiseggasen di leɛmer-is, ilul di Lqubba, c'est un Algérien, c'est un ailier droit, yetturar di, amek i s-qqaren, di Paradou FC. Donc, wagi d-txebber la JSK, tenna-d trekruti-t-id. Uqbel aya, tenna-d diɣen trekruti-d Bendouma Abdallah, ula d netta di Paradou i t-id-tewwi terbaɛt n la JSK, d wakini i tettwalim akka dakini, Bendouma Abdallah, ilul i 7 Tubeṛ 2021, 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un arrière gauche, donc, nationalité algérienne, yekcem-d ɣer le pack asmi yetturar i terbaɛt les U23 di l'USM Belɛebbas, yekcem-d ɣer le pack, i le pack atan tewwi-t-id la JSK. Voilà, sin akini ineggura les joueurs i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Uqbel aya, txebber-d diɣen belli tewwi-d, neɣ txebber-d belli yuɣal-d yiwen umyurar n la JSK, i d-tformi la JSK. Wakini d Cirifi Tewfiq i d-tettwalim akka dakini. Cirifi Tewfiq, acu ad d-nini fell-as, yella di la JSK, umbeɛd iruḥ ar Club Africain, ilul ass n 19 Tubeṛ 2024, 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un défenseur central, yerza ar dihina ɣer Club Africain di Tunes, sina atan yuɣal-d ɣer la JSK. Voilà, donc, le mercato, d acu akk i d-txebber la JSK. Txebber-d diɣenni ɣef Mass Salah Merbaḥ, i d-tewwi di Qsenṭina, CSC, Messala Merbeḥ d mmi-s n Tadmayt, yettili-yas d gma-s akya acqiq n Gaya Merbeḥ, ilul ass n 22 yulyu 94, donc yesɛa 94, ɣelṭeɣ, ṭala daki, waqila ɣelṭeɣ. Yesɛa 31 iseggasen, ilul di Tadmayt, donc d yiwen umyurar yetturaren, yellan yetturar di CSC, akka am netta, am Gaya Merbeḥ, gma-s, donc syinna i d-iruḥ ɣer la JSK, trekruti-t-id la JSK, Gaya Merbeḥ. Donc, voilà, uqbel aya diɣen la JSK txebber-d belli tesseɣzef neɣ prolonger le contrat n Ben Rabaḥ, le gardien n la JSK, alamma 2028, ad yeqqim di la JSK. Akken diɣenni, le premier recrutement i d-annoncé la JSK d Bouamama Badis, Bouamama Badis i d-tettwalim akka dakini, donc netta, akka t-id-tettwalim, surfet-iyi ad d-ssufɣeɣ l'affiche-ines, Bouamama Badis, donc c'est un milieu offensif, netta tewwi-t-id di Ben Ɛeknun, tarbaɛt n Ben Ɛeknun, ilul ass n 16 juin 2004, 22 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu offensif, ilul di Zeralda, donc voilà, iruḥ ad d-yili s Ben Ɛeknun, ifuk le contrat-ines melmi, donc atan ikcem-d la JSK, le contrat-ines alamma 2028 i d-tenna la JSK. Voilà, c'est le premier, yeɛni, joueur i d-recruté, i d-annoncé officiellement la JSK, tannoncé-d rrḥil n kra les joueurs, sin les joueurs principalement, sin les joueurs i d-annoncé, ad ssaliɣ daki, surfet-iyi, surfet-iyi. Voilà, résiliation du contrat n Belɛawel Laïd Chahine, donc iruḥ dayen, ad iruḥ di la JSK, akken diɣenni iruḥ Ekwa Célestin, ula d netta iruḥ di la JSK, mbeɛd mi yurar yiwen n lweqt dakini. Voilà, d acu i d-annoncé akkit la JSK diɣenni, balak ad d-nawi, ad t-id-nesmekti diɣenni, l'activité akkit i d-yellan, dakini tesṭali Mass Massin Iṣulaḥ les fonctions de secrétaire de l'équipe première. Akken diɣenni i d-annoncé la JSK belli Kamal Yesli yeqqel d le porte-parole officiel de la JSK. D netta i iheddren s wudem unṣib s yisem n la JSK. Donc d Kamal Yesli. Kamal Yesli dɣa i d-yewwin awal i yiwet la vidéo, tsemma-yas la JSK entretien exclusif, yeɛni la JSK t'interroge la JSK. Porte-parole officiel, en même temps la chaîne officielle la JSK, ma tebɣa ad tili une conférence de presse, c'est mieux, bac les journalistes, ils sont plus libres de poser des questions, il fallait ad iǧaweb le porte-parole officiel. Donc voilà, xedmet, tzemrem ad terzum la chaîne YouTube la JSK, anda ad twalim d acu i d-yenna akkit nneḍra-ines, amek i yettwali ar zdat. Uqbel aya, la direction la JSK tannoncé-d belli Yazid Mansouri d netta i ara yuɣalen directeur technique sportif n la JSK. JSK. Donc, d netta i yeqqlen tura directeur technique sportif n la JSK, Yazid Mansouri, akka d-tettwalim dakini. Muɣlit ɣer dayi d le plus important, Karim Doudane, dayen iruḥ di la JSK. Karim Doudane iruḥ, fin de mission, akka teẓram, tanonsi-t-id la JSK, donc le 9 juin i d-anonsi belli dayen iruḥ Karim Doudane. F ayakini tura, l'environnement akk n la JSK yettbin-aɣ-id belli ibeddel complètement. Ibeddel complètement. Les anciennes figures akk i t-yettabaɛen, i yettḍebbiren, i yettabaɛen la JSK, ruḥen toutes les anciennes figures, les anciens entraîneurs, les anciens, ur d-ttbinen ara akk. Ula d Ben Rabaḥ, nwala ur d-yettbin ara, est-ce que ad yeqqim, est-ce que, ur d-nnan walu fell-as. Les anciens joueurs, ur nwala ara akka, abeɛḍ fkan-as une fonction, af ayakini l'environnement akk l'équipe ibeddel. Llan les anciens joueurs yetturaren i l'équipe, hedreɣ des anciens joueurs iqdimen, iqdimen. Les anciens joueurs, neɣ les joueurs yellan déjà di l'équipe, kter qqimen akkit, akka am Maḥyus, akka am Gaya Merbaḥ, akka am, jusqu'à présent, rien ne les concerne. Donc, ad uɣalen tura, ma yella uɣalen déjà, normalement, ass-agi ara uɣalen les entraînements, umbeɛd ad d-ibin ar zdat, est-ce que llan wid mi ara serrḥen nniḍen ad d-awin wiyiḍ, ur neẓri ara, est-ce que diɣenni ur tesɛi ara kra n iɣeblan le recrutement n terbaɛt n la JSK, ama d tadrimt, ama d la réglementation, ma yella llan wid icetkan, zemren ad ssiwḍen ama d la FIFA, u la FIFA diɣenni, ma yella yewweḍ-itt kan dossier, akken d-ittili, ya qrib ccehr akini, nnan-d aṭas n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, tebluki-tent la FIFA pour le recrutement, axaṭer tettwala-sent vis-à-vis des entraîneurs, vis-à-vis des joueurs, sɛant iɣeblan akini. Donc, voilà. Ad nebdu, yebda qrib ad ifak, lmerkaṭu yebda qrib ad ifak. Ad d-nawi kan awal d amecṭuḥ ɣef l'équipe féminine de la JSK, anda teḍra une sorte de crise interne, anda aṭas n temyurarin n ddabex uḍar yellan di la JSK ruḥent, d acu-t wayakini, d acu-t, d acu-t, ur neẓri ara. La JSK ur d-tewwi awal officiellement ɣef wayakini, menɣir nwala une vidéo anda d-thedder temḍebbart tamezwarut ɣef temsalt-akini, tenna-d ṛṛay-is, amek i twala tilufa, mais ayen nniḍen, la direction n la JSK ur d-tenni ara awal, ur t-nwala ara nekkni, nekki personnellement, ur walaɣ ara akka quelque chose d'officiel depuis la JSK ɣef wayakini. C'est dommage, tarbaɛt n tulawin ad teḍru yid-s une crise, lweqt i deg i tebda tettufrar-d, tettbin-d, ama d lebɣi ad frun timsal, timsal yellan, ad tent-frun, au lieu ad ruḥent akka temyurarin-nni ar trebbuyaɛ nniḍen, voilà, d lexsara i la JSK. Voilà, d acu ara d-nini ɣef le mercato jusqu'à présent, ma yella kra ar zdat, bien sûr, bien sûr, bien sûr, ad t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Bye bye.